Dilai long puthot heroin pen inut ke jor bang phuapan kenep long. Chingthu langso lek therong along mini marketing lam society pen PMAG KAY asang akijoy pen radaphan kirong. Kakopi karpuali pen banghini ke jora beha klem bang atumaphan kenep long. Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hek pen chume sen akhan an long ikji ladak nanglitum karbi kitun ke danga teng pensi long ponikji kelong jia sona mong lake hantu me hek kangmoy kalangdang hanserang han hipi ki phi chatni dumke karlu phak ok ki up phak ok slice fry phak ok ki phi phak ok ki mong lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mong vo ok han la penan parta VIP AC room longponengji komania hemjong si birthday party pangri pangdona mai la pen kaprek ga jai megalongta nangji pulote long ikji aprang pen ke pathi ke ji aphan 8761 940 579 la pen 9365 23986 along humri lote long ponichi la pen ningchi bi ikha ajo ke sangja par sai setami ingdeng hini asiang deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka karbiang long Kardom pini karbiang long life Adap Abirta long pen nilisami jirbon kilingpi nonarjuik tha birtang don pen Arakia hormumate drugs kapavir phan jonghele methor pusetame bangso biha ke klematum ington tela la sonda taxi kedam tangja khongni phai cleaner cap arni dilai long puthot ke ongdung heroin pen inut biha klem bang phan keneplong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hukumateng pen Assam along rialong drugs mate prekcha marakia hormu angkura phelong pen helang lap nangji pusi bor ipondo Seta mela suangbong penang an drugs biha klem bang atum pinyarni anta kaprek abidi pen Karbianglong district anglum pen prek chamalong rialong kipon inton tela Golaghat Karbianglong la pen hojai Nogao long kinep long tanga drugs Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma me ke kaya hutsi kedam tang jakhongni phai cleaner cap arni puthot dilai long police atum ka khuruk dona hut ke ongdung heroin pen inut beha klem bang phan neplong check Birta ke long dona tengke alarlo por phai kre sirachi team apora hut Dimapur na thupen ke bang bom ihun AS02L 5619 Swift agaria long ka khuruk na hutsi home cap asabuna homardu along pen gram pharoi sira inkoi heroin nepun long laso hut ke pona bang Pumori Gaon district Moira Baria sor Muhammad Ikramul Islam artaning kan pike prakithom abang profan neping nang chekle News Desk report Karbianglong live So cheng thanta constituency ke parlo chingthu langso lek the thoi long ke do inglong arlo ki du ke la garara tuma phan panong si mini marketing lam society sa hemalong kedam tang jakhong ni phai cleaner cap arni pradhan mantri garib kalia ana yojna sang rara phan akijoy pen kirona siding pon so cheng thanta constituency ke parlo pon jasmet hakko pen ke do inglong arlo arara tuma phan joy ke pen thoi an ka pasun jok plot je phan pura so cheng thanta constituency MAC kachirong pipia hin pen bor iponsi kedam tang subhini ra create rockning kan Thedong Therebasa, Ruipi Langso la pen Chingthu Langso lek Therong rat pen Chingwai Chingsai Ponsi, FB shop pen Themuchot, Mini Marketing Lam Society Asahem Patikom. Bangso Marketing Lam Society along Chun Bang Longsing lek Thiaphan Pek Pon Det pen, Sangkiron Pangcheng Ponsi, Piniarni Anta Radaphan Joy Kepen Sangron Pon Bombo. Kardom Karbianglong live kelang ratum don. Pini nitum Karbianglong live abitung pen. Perangke abitung pen niltum ladak Socheng Dhanta constituency mate Chingthu langso lek therong ladak kangpu pon chuki damtang 2016 aning kansi labangso episode putakali mate mini labangso marketing asai hemlo labangke fully functional kalilang sitame government pen isi arona tang pensi labangso Socheng Dhanta constituency jasemit inglong arlo ke do karbiara tumhan joyki pen sarkar pen ke kerap palongji phansi pini labangso pradhan mantri garib kalyan anna yojana labangso free rice mate edonolong linpho labangso arona tang pensi pini labangso Socheng Dhanta constituency jasemit inglong arlo ke do karbiara tumhan sitame labangso sarkar pen Ketikpon mate labangso ladak Chingthu langso labangso lek therong
labangso kedo mini marketing office a member tumpen secretary tumpen chairman tumpen alang litum cipaduk ponsi ani kangkang sing anti malang litum labangso kijoy pen rong kri siara tumhan alang litum tong card holder pen cenglok BPL tumhan cenglok kijoy sang alang litum ron pon bom mang bom lo Lincoln ahok lo la nilitum hedong lamps lake 2016 aninkan pensiladat impupon lo full period kalilang puoi phit sitame sarkar pen kipathik arona pen ladat rong krisi aradu alang litum phan an pen kel litum pipon pi pajir pon bom lo nasi labangso awar sai akido awar sai kelong lok lake litum ladak soching dhenta MSc mate EM alangli kache baidu alangli stame anpen akijoy dak nglong raratum paculong nang pu labangso kamatha nang cirap citudun an sitame laan vet kusitame ilitum long pon lo lasi ladak raratum sitame aning rong lo lasi alangli thang sitame kurang thupajir lo Lason si pini setame labangso inglong lo kedo chingthulang so lek therong along kedo mini marketing lamp society hin pen chipatir pi ponsi pradhan mantri garib kalya NI yojana scheme pen achik lobang inudalong lin phopho sang kadu kave ahem tun lapen rong crazy araratuma phan akijoy pen kirap pi ponlo marketing society lo bangke non matke property public property puke lage no make power tiller chola sami truck ni tata mobile ni labang sona war saya bila itami ladak ara tu make mang lalo jong non helang ke thudun dak local harogat LA MLA dorsing ronghang alang lifas nami labang so kisun ke boy aputhak jasame labang so marketing ansose fully operational ji phan sarkar pen kaching ki pache ton pen labang so dak sitami dak hedong hawar mate labang so socheng dhanta inglong ar loke dua akar biara tum hastame kar bi derlo pu chema kaching hon cheroy pen ladak denarong marketing lamp society ason ladak sitame thedung marketing society akemang dakpen than nang pachini dun lo lasi nonomat ke denarong ben bikrom town karbing long life Bukajana long Wild Animal Crime Control Bureau pen Police Forest atum chelang rapet kakhuru ka sai kedeng ahut John Krehini kakwa pile pen lin Krehini karpoli pen banghini beha klem bang atum maphan keneblong Marat marenga pia phan kirai kom nang cha por hut kitam tang jakhong ni phai cleaner cap arni Bukajana long ke jora phan ke ban kakwa pile pen ke ongdum karpoli keneblong Abirta ke long dona tengke Guwahati rong supi pen ke bang Wild Animal Crime Control Bureau butung la pen Police Forest atum chelang rapet kakhuru ka sai kedeng ahutsi John Krehini kakwa pila pen lin Krehini so se karpoli ke long pon Laso hut ki Georgia phan katisik banghini beha klem bangato khoto rakho pen ilunghu kwame aphan nebing nang chek khoto rikho bangke IRBN along klem bang pusi pang hekwa hala pukine blong John Krehini ka kwa piang bong pen Johnny bangke khilot lo pusi chimibe News Desk report Karbiano live Rururara entertainment atum patir pi ponsi online pen kangne kachepate ki bipon asailong ke haidun bang pli atum aphan nong e ki bipon okpran kelang jasame doctor atum kachethan kangne thekta isi okpran aphan mesen jongda me kangne ke munira tuma kailong kangne thek the tum tadu lapen ingnek thek pi kamuni tum tadu mate kangne pena job anin chi parong klang abang phu bang phi atum ta penang do
Kangne ke okra phan mesen binong pu ruru rara entertainment abutung atum matha ponsi kangne ke thek atum phan online pen kangne ka chapate website ki ponlo bangso online kangne ka chapate ka padu panalong ke chengsianong e ka chapalong dun dake sangti hidi pen sangpi sangwain tipi first runner abalong amri pen mirjengbe second runners abalong uncheret pen babu inhi le pen radatum kangwai anong e bangke veskar byang long pen borsing inhi phansi kangne theknai anong e ki ponlo Roshan Hanse report Karbi Anong live. Kewang GMSC ki lega hut BJP asong atu Mahamaya constituency along kedo an polling station penta kachipahai pa meja phanpura kedam tangja khongni phai trainer cap arni Mahamaya BJP mondol committee tum chithanchi mumai ka padupon. Dong muka kalong kedo longkam teron chikimo auditorium holalong Mahamaya mondol committee tum klembang amai ka padupon hut Mondol mai phu purno intipensi mai charipon lapen mai ke phalam the mondol kongchunbang babuti sohin pensi clardak pen thanpon em lunsing teron BJP East Karbianglong District Committee mai phu dhon sing teron Mahamaya VDC Chairman Rajesh teron Dokmuka Municipal Board Chairman Biren teron State Mahila Morcha klembang pi Hewali intipi BLCC Chairman Sorot teron atum pendanglok BJP along kedo Morcha ner kep asongja po asongja piatung kachetong duna mailong jasemet non kewangji MSC ki liga hut koson pensi Mahamaya constituency ke parlo polling station 3 along kachepang tang pon pen kachepahai lap pon thekji ma phuthaksi arsik jit pen chithanchi mum padopon executive meeting amai itung dulu min ga dapat hanggot thoni galam itung chingai lo je ko jom thong na apgo to itung executive meeting do dise committee do lo non bangala mondor executive meeting do pini mondor executive pini bonsuri mondol ngado pini langhina mondol ngado pini nomati mondol ngado ne phai bhag ni karbe anglong is karbe anglong mondor executive meeting do te non ke bangi itung hanggothon আমাদের সংগঠন গঠন সিকাং টাইমা লালাম পুথা লিতুম পিনিয়া মাই পাদপন kalau kita litum meeting padopon lo mondol committee lapenda mondol committee amber ke do sel atum president secretary atum pen non ke wangji MSC election aphan osonsi party lapende radalong tum ke than ponima lakado go ya lama puthak ne litum pini tak executive meeting ta padulo lasolo ba non litum district committee bharatiya janata party president Sing terona ke hai pen chenglok dang mondol committee president Purno Ingti VDC chairman lapen BJP along ke klema bang ku bang ke atum an pen ilitum mesen chethan pon long la si ning thepon pini la so attendance lapen pini la so comment pen ilitum non ke bang ye MSC election ke dam tang MLA election lapen MP election ason khotsi ke hai pon ji ang ring bang ke 100% kusi pini thek pon long lo Dong mukak pensem singiti Karbianglong live. Nilip constituency ke parlo arara tumaphan akejoy pen kovia rong panong ponsi kedam tang jakhong ni phai trainer cap arni KFA tiri pia hin pen nilip aro kedoan KFA aro tumaphan pha ponsi kovia claim kirondun nona kai selet le pulote sai chuti ki pen lokta hemtuni si chela namate chepareng road Lason si muni tum prek jam ke ekarchia sai katiki ason si non kovia rong ke ekachi hunga porhut kef etiri piamai phu avinas rong hanga hin pen kabor ipado ponsi jongjung akhi pen nili bahavar ke dwara ratuma phan ake joy pen kovia klim kiron ponje phan siding ponlo bangso kovia klim rong ratuma phan kaparon damche phan pura kedam tang jakhongni phai trainer cap arni nili bahavar ke do long crate troxy kef e aro tuma phan pha ponsi ECC aro tuma phan rong phokep rapho an kovia klim lodun lo ini dasarnya dak ini head branch pen aku langsung pen aku sub branch dulu sub branch bang total non itu thaglong ke on record है on record bang 16 ta sub branch dulu 16 ta sub branch pendang aku itu individually sambil itu ilutan rong ko ilutan orang mani kan ke rong ke kita dulu nasi pilih bang total as sub branch itu 16 sub branch kan itu kilo lapan individually kan itu amu total lama jadi kita program sana itu mesti jawab kilo kan si kaplang jadi itu target kenalnya itu economically itu freedom sama ini saya ketika itu proses economically itu financially itu suatu hal achievement ini malah sama apa itu ini lah so step tadi yang lo apa ni lebih pucat kali lah sampai open ini kan kalau itu dulu ni lo sampai itu mana narsis sih kan 30-40,000 na something spending gelong lah ke west kalau dulu rata
Nilibaha bara farman sai chuti ke rara tumaphan ajara sonta kapanong pondu bomta ke longdun de tumsi ke ong setame KFA tiri PMI phu Avinas rong hang pen kongchun bang amorjit timung atum kabor ipona jok kovia clean pen dang lok prekcham katikia son longdun bomlo lasineli tum KFA arwari mahin pen alangli tum aphan chururi un epusi kachuru alam the pajirpon samare nombor 1 Kalamati. Kalamati. Nang tungkan lo arji giding lah bangso karbi farmer association no nang Tining si keceng seng Kini. asa. ningkan si bang pleng no. Ningkan si dapleng. Nang tum ningkan siang bong pen pipi lo nang tum kilong non ke. Nili tum chu dhu sok chi di dong la penon ko bi dong. Kalang. Nang tum karbi farmer association kiri piame pu Avinas rong hang pan nang tum kopilo kipui bang ke. Churu dong nang Nili tum ke choro la theke nili tum phan batai tala pasom chiliar e la pen ke sama hamuna pi patadang ni phani tum ni atong tum choro. Nang tum non ke bang ya anta alang pan nang tum jakong pen bidi sore pen kasirat ni pan nang tum ning hang dum. Ani tum bol le sa. Koilamati pen Samsonic T Karbi Anglong Live Dangte pinya daba birta ke ila ponse kang toniklo dumi thakme kardom